Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum KPU Karangasem nglaksanayang pemuktahiran data pemilih berkelanjutan PDPD periode April kantos Juni triwulan 2 warsa 2022. Aslinnyane kauningin wenten langkungan 300 talian diri pemilih sane miletin pemilu ring warsa 2024. Ketua Divisi Perencanaan Data dan Informasi KPU Karangasem I Gede Krisna Adiwidana maosang, KPU Karangasem sampun nglaksanayang pemutakhiran data pemilih berkelanjutan inucap. Pemutakhiran DPB punika wantah matetujon antuk mretenin, nganyarin data, tur nyelehin daftar pemilih pemilu pinih ungkur antuk nglantur, mangda danganin ring pamargi pemutakhiran data turmaning penyusunan daftar pemilih pemilu saha pemilihan ring galah pungkuran. Krisna Adiwidana ngwewehin mangda DPB mamargi antar, muatang prakanti saking samian baga ring sajeroning manggih daftar pemilih sane makualitas ring Karangasem, saha pemilu warsa 2024 sida mamargi antar. Kawewehin anutin asil rekapitulasi data pemilih berkelanjutan periode April kantos Juni, triwulan kalih warsane mangkin ring Karangasem kauningin wenten langkungan 300 talian diri pemilih. Inggihan pemilih lanang wenten langkungan 180 talian diri, miwah pemilih istri wenten langkungan 186 talian diri. Kawentenan data pemilih inucap dahat kabuatang santukan pacang kanggen ring pemetaan TPS, pengadaan surat suara miwah tingkat partisipasi. Punika mawinan krama Karangasem kaptiang nureksain angga soang-soang ring web www.lindungihakmu.kpu.go.id utawi rauh langsung ka kantor KPU Karangasem. Bali Post nguningayang.